Никита Иванов витетӥ классын дышетске, нош куроен ужаны школалэсь азьло кутскиз, сузэр-апайёсыз дышетӥзы. Туннэ соос вынынызы данъяськыны быгато ни. Алигес ортчем адӟытонын Никиталэн ужез, удмурт корка композициез, нырысетӥ инты басьтӥз. Мон лэсьтӥ корказэ. Корказэ ачид лэсьтӥд быдэсак? О-о. Ой, секыт. Машиназэ. Никитаез но мукет пиналъёсты куролэсь киужъёс лэсьтыны дышетэ Ираида Иванова. Та уж борды со куать ар талэсь азьло басьтӥськиз, бускель Сурон гуртын школазэс пытсамзы бере. Отын Ираида Геннадьевна удмурт кылъя но литературая урокъёс нуэ вал. Али Зюзиноын ужа библиотекарь луыса, нялтас нуэ куроен киужъёсъя кружок. Сюлмаськеменым, чиданлыкеным, и тани таӵе бадӟым ужъёс борды но басьтӥськиськом ни. Тани куать ар мон ужасько ини нылпиосын, бадӟымесь вормонъёсмы милям республикаын но, районын но котьку вормонъёс басьтӥськомы. Тани та кыз элькунамы альтернативной ёлкалы ялэм вожвылъяськонын нырысетӥ интые потӥз. Таӵе ужъёс быдэстыны бадӟым чидан кулэ. Озьы ик шуыны луоз куролэсь лэсьтэм костюмъёс шоры учкыса но. Киужъёс пыр Ираида Иванова пиналъёсты но дышетэ чиданлы, эшшо но чеберез валаны. Сыӵе ик ужпум азяз пуктэ та школаысь ик мукетыз дышетӥсь Елена Агафонова. Со нуэ технология тодметэз. Гофре картонъёсын лэсьтэм вазаос, мунёос, кызьы шуо, базарын вузан арбериос выллем. Та технологи тодмо ке но, киужъёссы ваньзы асьсэ малпамын. Та киужъёсты сыӵе асьмеос малпаськомы. Тӥни та мунёос пуксе ӧвӧл на. Совсем ӧвӧл на нокытын но. Ӧвӧл, мынам, мон но нырысь адӟисько. Вазаос но вообще нокытын но. Это всё наши авторские. Ваньмыз авторской ужъёсмы, значит. Гофре картонэн ужам сяна, Елена Евгеньевналэн нылпиосыз пужъятӥсько но, ыжгонлэсь но суредъёс лэсьто, вурисько, буёлэн суредасько. Ужъёссылы рамкаос но аспӧртэмлыко лэсьто. Курегпуз тырон кассетаосты коттыса, вужмем рама борды лякыло но буяло. Шарканын ортчем адӟытонысь Елена Евгеньевналэн но дышетскисез пужъятыса лэсьтэм суредэз понна нырысетӥ интыен бертӥз. Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.